anhte kanu kana ni hpe chyeju dum ai hku rai nga ai. Anhte galaw ai lam, anhte hpa majaw ndai lam gam bungli hpe galaw ai, ngu ai hpe gaw grau nna, lai wa sai aten ni hta e mahkrum madup nga sai ni, anhte kanu kana ni, kaji kawoi ni, nanhte a lit mung rai nga ndai zawn rai tsun dan na, nanhte sha n tsun dan jang, anhte gara kaw na na na, dai majaw, ndai zawn rai nna, anhte hpe lam madun ai, sakse hkam ya ai majaw, chyeju dum sai. Kai taw, anhte matut nna Karai Kasang a mungga hpe e, anhte rau sha jawm myit mang sa wa ga. Dai ning gaw, anhte nawku hpung kaw nna, 116 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe e, anhte rau sha jawm hti, jawm madat ai hte e, anhte ni hkam la ai shaning rai nga ai. Ya, ndai 116 lang na Shakawn Kungdawn gaw, Chyum laika hta na galu dik ai mungga mung rai ngut ai hprang, grai laklai ai lam langai mi. Dai gaw hpa baw ta nga, English hku na gaw acrostic nga ai. Shi gaw, ndai Hebre ni a ga kanu, ndai alphabet, 22 nga ai. 22 kaw e, langai ga hkum langai hkrai hpe e, yen matsat matsat shi gaw shalawm da ai hku rai nga ai. Ndai yawng hkra mung hpa baw lam sha tsun ai ta nga, Karai Kasang a mungga lam sha tsun ai. Ya, jut amyu myu hku na, ndai Shakawn Kungdawn sara wa shi hkam la ai lam, shi gara hku shi a makam, shi a mahkrum madup, shi a makam, shi a sharawng awng ai lam, ndai ni hpe shi gaw mu jut amyu myu hku na tsun mat wa ai rai nga. Dai ni gaw anhte ni nambat 12 rai sai. Dai anhte 12 gaw, Shakawn Kungdawn 116, 93, 89 kaw na 96 lapran e lawm ai lam rai nga ai. Ndai shi na paragraph ngu na i, ndai matsat matsat mung shi ndai contain i, shi a Shakawn Kungdawn sara wa hku na ndai hpe hti nna hkam la shangun mayu mat wa ai, shi na topic ngu na i, ndai mung nga hku rai nga. Dai ni gaw grau nna Shakawn Kungdawn sara wa gaw, ndai grin ai Karai Kasang a mungga gaw lam shagu gaw mungkan ga na hpan da lam ni yawng hkra gaw grin ai lam n nga ai. Rai timung, grin ai lam langai mi sha, nang sak hkrung ai lam hta e, nang manat da lu ai lam gaw, Karai Kasang a mungga rai nga ai. Standing on the everlasting word. Karai Kasang a mungga sha grin ai lam, shi hku na sakse hkam ai hte shi tsun dan ai section rai nga ai. Na Italy mungdan kaw na, ndai kahti darau nga nawku jawng kaba langai mi gaw, ya, ngai mung sa du na kaw kai myit da hku rai nga. Ndai kahti darau kaba kaw hpa baw ka da i nga, shi na muk-u tai masum nga ai. Masum kaw na hkra maga de na gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, mungkan ga ntsa na kabu gara pyaw ai lam ni mung da, hkring mi sha re ai da. Kabu gara lam ni nga rai tim, hkring mi sha re ai. Bai maga de na hpa baw tsun ai, mungkan ga ntsa na yawn hkyen myit ru na zawn mung re ai, nga ai da. Dai tim, dai mani mung hkring sha re da. Just for a while, for a moment. Rai tim, ka-ang kaw na gaw shi tsun ai. Dai wenyi lam hte seng ai sha, dai htani htana rai nga ai, nga na, dai hku ka da ai hpe e mu lu ai. Anhte lang lang rai nga, oh, nye na tsinyam wa n lawt hkraw na, this too shall pass. Dai gaw, ndai Jews ni a ga malai rai nga, gade yak ai rai timung, ndai mung lai mat na re da, this too shall pass. Gade pyaw taw nga zet, galoi mung htum nang nga ndai, this too shall pass. Ndai mung shi aten hta rai ngut mat na re. Rai timung, wenyi hte seng ai lam gaw a grin ai, dai hpe e machyu na matu, Shakawn Kungdawn sara wa gaw tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Shi gaw tsun ai shaloi, anhte ni hti mat wa ai shaloi, anhte mu na, ye, Yehowa e htani htana e na a mungga gaw sumsing lamu hta e a grin nga ai, na a sadi sahka prat mi hte prat mi a nga nga ai, aga hte nang gaw da nna, aga hte nang gaw da nna, dai a nga nga ai. Ye. Ndai Karai Kasang a mungga hte e, mungkan ga ndai gaw hkrung nga ai. Ye. Anhte makau grup yin kaw yu dat jang, everything is changing. America du jang he, lawan ai gaw, galai shai lam ni gaw lawan she lawan, lawan she lawan. Ai lam rai nga. Gara mung tet dan nga hkrai hkrai re, galoi mung grin nga na ngu nga. Tikpan sara ni mung tsun ai, anhte mungkan ga tet dan mung nga ai hku ra, shanhte gaw na, shanhte gaw, ndai jan na tet dan, ndai gaw billion kadi naw hkrung nga na re da, jan hkrung nga yang mungkan ga mung naw hkrung nga na tet dan shanhte htawt, amyu myu hku na tsun ai. Rai timung, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw hpa baw hpe kam ai ta, nga yang, mungkan ga ndai mung, Karai Kasang a mungga a jaw e, shamu shamawt nga ai, hkrung nga ai majaw da, Karai Kasang a mungga hta e grin nga ai. Karai Kasang sha nga dingsa, Karai Kasang a n-gup aga hte sha rai yang gaw, ndai mung grin nga na rai nga ai, nga na shi gaw, mungkan ga hpe tsun, shi hkam la lam. Kalang lang rai yang anhte, sak hkrung lam hta e, galai shai lam ni anhte hta law law nga ai. Anhte mungkan ga hpe mung anhte galaw jang he, anhte jaw ai hku sak hkrung jang he, ndai mungkan ga gaw mai kaja lam ni anhte gaw du wa na. Rai timung, shakawn kungdawn sara wa gaw anhte a action de hpa n seng ai. Moi na ndai shakawn kungdawn sara wa ni ahkying aten gaw, hpa baw ta nga yang, nang marang kaja htu shangun mayu yang, jan mai shangun mayu yang, shanhte hpa baw galaw ai, hkungga jaw ai. Nang hkungga atsawm nawng ai, jaw ai hku nawng jang, nat hpe shapyaw jang, dai nang marang mung lu na, ajan mung ja na, nsi nai si ngai na. Rai yang gaw, nat pyi naw daram n hkyak mat sai hku rai nga, nang he gaw hkyak taw nga, nang jaw ai hku galaw i? Are you doing the right ritual? Na atsam hta hkan nna, nat ni hpe, hpara ni hpe shangun sha. Ya ndai shakawn kungdawn sara wa gaw, nang hte hpa n seng ai, Karai Kasang gaw mungkan ga ntsa ndai hpe shamu shamawt chyu na, shi a htani htana agrin ai mungga hte e, shi gaw mungkan ga ndai hpe e shamu shamawt jahkrung da ai lam hpe e, shi gaw shawng nnan e yin la lam hpe e mu lu ai. Shi matut nna, sakse hkam mat wa, 92 gaw anhte yu dat ai shaloi gaw, na a tara nye a kabu gara ai lam n rai taw gaw, nye a nni nkri hta e ngai hten byak na ni ai. If your law had not been my delight, I would have perished in my misery. Nang dai mungga ngu sha n nga jang gaw, ngai gaw htum mat sai. Ndai Karai Kasang a mungga ngu hte sha n rai yang gaw lu, ngai gaw kanoi lu, nga na shi tsun ai ga rai nga. Kalang lang de sak hkrung lam hta e, Karai Kasang a mungga hte anhte hkrung nga lu ai lam hpe shi gaw sakse hkam ai rai nga. Anhte nga ai kun? Shi a mungga sha n lawm jang gaw, I cannot do it. I will not able to handle this thing unless the word of God is by me. Karai Kasang a mungga sha n lawm jang gaw ngai gara hku mung n hkrung lu ai, nga na, shakawn kungdawn sara wa gaw shi sakse hkam ai ga rai nga ai. Ndai hpe anhte yu dat shaloi Petru mung, Madu Yesu Hkristu gaw, na manang ni hkawm ma sai le, nang gaw gara de, nang gaw n hkawm na i, ngu tsun ai shaloi Petru gaw, hpa baw tsun ai ta, nga, Lord, English hku na, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Karai Kasang e, Madu e da, Madu Yesu Hkristu hpe, ngai gara kaw sa na, nang kaw she htani htana mungga nga ai. Ngai nang kaw na n mai kahprawng ai. Nang kaw e hpyen ni law law nga na re, nang sharen da hkrum na re, nang yak na re, I still need to stick to you. Nang kaw ngai matut na nga ra na re ai. Na sak, nang kaw na pru ai mungga hte sha ngai gaw hkrung nga lu ai, ngu nna shi sakse hkam ai lam hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte kamsham ai ni a sak hkrung lam hta ahkyak dik ai lam rai nga ai. Ya, anhte galoi mung gaw sara ni gaw tsun ai mungga ahkyak ai. Gade ram ahkyak ai, ngu gaw, Israela masha ni hpe Karai Kasang, Karai shinggyim masha gaw, ye, amuk hte sak hkrung ai n rai sha, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga hte sak hkrung lu na matu, ngu ai lesson hpe e hkam la na matu da. Dai Japan mung na theologian Kosuke Koyama ngu tsun ai, hpa baw tsun, Karai Kasang gaw da Israela masha ni hpe e ndai lesson langai mi, "Man shall not live by bread alone, but by the words of God." Karai Kasang a mungga hte, muk hte n re, Karai Kasang a mungga hte sha sak hkrung lu ai, ngu ai lesson langai mi hpe chye na na matu da. One lesson for 40 years. Ndai lesson langai mi hpe chye na matu Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe shaning 40 aten la ai. 40 ning. Dai gaw hpa majaw shi hpe tsun ai i nga, Israela masha ni Egutu mung kaw na, wo, Israel mung de wa ai hkrun lam, gade ning na ai, 40 ning na ai, n rai ni, oh, n dat da ai mung dat. Kaja wa dai ni anhte myi pung kaw yu yu le, Egypt kaw na Israel, atsawm lam hkawm ai ni gaw masum mali ya bat mi nga yang atsawm lu hkawm na du ai shara re. Ndai bat mi pyi n hkawm ai shara kaw ai Karai Kasang gaw, shaning 40 ning na, nam kaw ai woi gawai tik tik. What was the point of moving, wandering around for 40 years, facing many kind of difficulties? In Deuteronomy 8:3, God said, "For a person does not live by bread alone, but by all that comes from the mouth of God." Karai Kasang a mungga hte chyu sha asak hkrung ai, ngu ai lesson hpe chye na na matu 40 years for one lesson. Dai hpe dai ni anhte mung lesson grai chye na zawn, anhte mung naw sharin la taw nga ra. Ya, ma ma byin wa jang, ndai re kun, wora kun, hpungtang hpaji hta science kaw kun, ja gumhpraw kaw kun, anhte mahtai tam ai. Anhte mung ndai Chyum laika gaw lang hte lang tsun ai, mungkan ga hpe hpan ai mung Karai Kasang a mungga hte, Israela masha ni hpe mung shi a masha tai na, amyu tai na matu Karai Kasang gaw mungga hpe chye na matu shaning 40 ning woi gawai na, lesson langai mi hpe, anhte hpe Madu Yesu Hkristu mung Karai Kasang a mungga gaw hkum shan tai wa ai. Ndai gaw grin ai lam rai nga ai hpe e, anhte ni myit dum ra ai. Dai majaw ndai hpe tsun ai, ngai shi a mungga sha n rai yang gaw, ngai ganoi htum mat sai, da shi sakse hkam ai. Dai majaw, da 93 gaw shi matut tsun ai, ngai gaw na mungga hpe, I will not forget. Ngai gaw malap na n re ai. Hpa majaw dai gaw ngai hpe asak jaw ai majaw, na ga ndat ni hpe, na mungga ni hpe e, ngai malap na n rai nga ai, nga na shi gaw, shi hkam la ai, sak hkrung lam hpe mu na shi kalang mi bai, Karai Kasang a man e yin la ai, ga shaka la ai lam rai nga ai. Hpa majaw, shi matut nna tsun ai, ngai gaw da, na re ai majaw ngai hpe hkye la rit, 94 gaw ai. Yak hkak ai lam ni ngai kaw du wa ai shaloi, ngai gaw masha ni a wa n re, kaga ni na n re, na na re, I belongs to you. Ngai nang hte seng ai wa re ai. Dai majaw ngai hpe hkye la rit, nga na shakawn kungdawn sara wa gaw Karai Kasang hpe tsun ai lam hpe e mu lu ai. Seng ai, ngu hkrai ahkyak ai, who do you belong? Hkrai ahkyak ai. Anhte ya, sara ni hpe e, ndai sara ni hpe e sharin ai, sara ni hpe bai sharin na matu, jawng ma ni na matu ahkyak dik, shanhte na character, shanhte na learning, grau na sharin hkam la lu na matu ahkyak dik e jawng gawk kaw hpa baw ta nga yang, sara gade chye sharin ai n re, jawng ma ni bawnu gade byin ai n re. Ndai jawng ma ni, they need to feel a sense of belonging. Ndai gaw, ndai tan gaw, ndai sara gaw ngai hte mung seng ai, ngu ai myit jasat shawng nga ra ai hku rai nga. Ya gara gara nawku hpung kaw rai timung, kaning re sara kaw rai timung, kaning re uhpung uhpawng kaw rai timung, if you don't feel belong somewhere, that's very difficult. If you have to try to fit in, That is, you will not be able to develop, learn, and grow. Dai majaw, anhte Chyum laika gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, kai, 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 ngai tsun da ai, nye mungga ni hpe hkap la nna, galu kaba wa mu, ndai de hkye hkrang la lu na matu galaw n rai nga ai. Shi nawku hpung hpe e hpaw hpang ai. Ye, ndai nawku hpung nanhte lahkawng masum arau sha myi hkrum nna hpawng de ai shara. Ye. Nawku hpung, uhpung uhpawng ngu gaw, anhte ngai ma seng nga ai, belonging, ndai gaw nye na rai nga ai, ndai ahkyak ai majaw, dai majaw, anhte Rick Warren galoi mung tsun tsun rai, "We are not just called to believe, but we are called to belong." Anhte gaw kamsham na matu sha, anhte di shaga la hkrum ai n re, anhte gaw shang lawm na matu, seng ai ni rai na. Shakung kungdawn sara wa gaw dai, shi hkum shi bai shadum la hku rai nga, "I am yours, no one else." Ye, ngai na a majaw re ai majaw, ngai hpe hkye la ri, nga na, shi sakse hkam ai lam hpe e, anhte daw kaji 94 hta e, Karai Kasang hpe e shadum ai shi hkum shi mung shadum la hku rai nga, ye. Sape ngu sak hkrung lam, anhte Hkristan sak hkrung lam ngu gaw, ndai shara mi hta e anhte gaw shang lawm nga ai, ngai gaw seng nga ai ngu, dai gaw ahkyak dik ai myit gasat rai nga ai. Matut na 94 hta e, shi bai tsun la sai, "Tara nlang ai ni ngai hpe jahten na hkap nga ma ai da." Yeah. "The wicked lie in wait to destroy me." Anhte makamsham hkrun lam hta ngai gaw Karai Kasang hpe kamsham ai wa re, kyu hpyi shaja ai wa re, makamsham hta kring ai wa re majaw, ngai kaw ai du hkra, tsin-yam tsindam, ngai hpe jahten sharun ai ni n du na re n nga ai. Ndai kaw e, matut na, anhte ya hte bat na, aset hpa wa tsun ai lang, ye. Nang kaw e, n hkru n kaja ai ni nang hpe jahten ai, jahten yang n rai, not if, when, ye, galoi, nang n hkru n kaja nang hpe jahten sharun ai shaloi da, na mungga hta ngai hkye mawai la lu na, dai hta tsap nga lu na matu, na sakse ga hta ngai myit yu nga nngai. Karai Kasang a mungga hpe e, ndai zawn rai shi kaw jahten sharun ai lam, shi ni amyu myu du wa shaloi, du wa yang re du wa shaloi, na mungga hpe ngai myit yu nga ai. Anhte tsun ai, so, anhte a mungga dum hta e rawng ai, rawng ra lam hpe tsun nga. Anhte laika dum gaw laika rawng ai. Ye. Anhte ni mam dum gaw mam rawng ai. Dai mam ni hpe anhte ra ai shaloi, hku hku wa ai shaloi, mam dum gaw ai mam rawng jang, anhte ni shaw la na mai sha ai ne ni. Laika dum lu jang mung, anhte n chye jang, library sa na, ndai topic n chye nga ngu na mai sharin la. Dai hte maren anhte a makam dum, ye, anhte a faith reserve, ye, ndai hta e mung, shakawn kungdawn sara wa gaw, ngai kaw ndai zawn re jahten sharin ai ni du ai shaloi da, ngai gaw na a mungga ni hpe bai shaw myit yu na nga, nga na nngai, nga na shi Karai Kasang kaw e shi yin la lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpung masha ni, ya hte la bat anhte e calf ngu ai shaloi gaw shi grai myit htum ai aten rai nga ai. Ye, ngai gaw, ye, mat mat wa na re, ye, nye a sak hkrung lam gaw nyip mat ai, ndai shan hpyi zawn rai nga ai, nga na shi amyu myu, shi gaw grai rai na makam masham hta yak hkak ai lam hpe shi lai wa rai nga, lai wa, lai wa sai bat. Dai ndai gaw, shi gaw makam masham re, dai ni gaw nye makau grup yin ngai n yu sai, ntsa de ngai yu na, I am gonna look up. I have looked around already and I feel very depressed. Ngai makau kaw yu dat jang, ngai kaw e jahten sharun ai ni mung grai du sai, shayak ai ni mung grai du sai, ya lang gaw ngai gaw ntsa de yu na. Dai gaw hpa baw ta, Karai Kasang a grin ai mungga hta e ngai gaw shanu nga nna, dai gaw shamyet shanat na na nngai. Hpa majaw, dai gaw grin ai lam rai nga, dai sha mungkan ga ntsa e kamhpa manoi manat shara rai nga ai, ngu ai hpe e shi tsun la ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte shakawn kungdawn sara wa, shi a makam hkrun lam ni hpe tsun dan mat wa ai, ye. Ndai zawn re shaloi, shi kanoi kanoi htum mat na zawn re aten hta rai timung, mungga hte e shi gaw mu wai la ai hkrum ai. Anhte sak hkrung lam mung, ya anhte ndai hpe myit dum ra, anhte hpe mu wai la lu ai gaw, Karai Kasang a mungga rai nga ai. Ndai mungga hta e ngai matut na hkawm nga na, ngu ai, ngai hpa majaw, ngai gaw shi hte seng ai wa rai nga ai. Shi a lam hta e ngai galoi mung manoi manat nga na, nga na shi bai yin la ai hte e, shi sakse hkam ai, shakawn kungdawn ai lam rai nga ai. Anhte hkum ngau shagu mung, anhte makau grup yin hta e, yak hkak ai lam, pyaw ai lam amyu myu nga ai dai makau grup yin kaw mada ai kaw n ngut mat ai sha ntsa de, agrin ai mungga hpe e madat, manoi manat ai lu ai ni langai hkrai rai lu u ga, ngu na, ndai mungga hte seng na anhte ni